What's up everybody, welcome to Fun Chamber YouTube channel. Today we are playing Airsoft Skirmish CQB or Close Quarter Battle atau PJD atau perang jarak dekat. Lokasi tempat kita bermain kali ini yaitu di Zipur kilometer 3 Jalan Soekarno-hatta, Balikpapan. Tempat persisnya sih dekat gedung Kaltim Pos. Hari ini kita nggak hanya main dengan A-REBORN Shooting Club saja guys, karena hari ini kita join operation juga dengan Dota dan BAT. So, let's the games begin. Well, karena kali ini playernya yang main cukup banyak guys, jadi dalam satu tim itu kita bikin 7 orang supaya yang lain bisa kebagian main, gitu guys. Ini paling gede. Karena ukuran badan saya yang cukup sangat lumayan besar, jadi sebelum dimulai saya harus cari dulu nih partisi mana yang gede, yang bisa nutupin badan saya. Backup. Go. Capek nih. Capek. Hah? Capek. Oh, masih panjang itu habis. Nyangkut kali. Jangan, diam aja dulu. Iya, diam aja dulu. Habis kah? Siap. Enemy spotted.
Itu ada ya. Yang merah depan ada satu. Di ban. Hah? Akhir. Malu aja. Martal. Well, that's all the game for today, and we have so much fun. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Don't forget to like, share, and subscribe. See you when I see you. Bye bye.